Dingeh Ida. Terus. Inggih, inggih. Gusti Ratu tangkil ring yowana lingsir puniki patut lanang ring para petanda. Bakti ring sambah. Wah, guru. Ayo, kayang santunan sirang ranah inah. Kalimakna, kalimakna suah hormat. Ranah ingat demi kejaringan. Atur Idayana. Ledang aja titiang aturang sembah mangda pan Betara Mulyani. Dini madan Buk Pada ni. Kalau dan Buk Pada, Buk Pada ni dah Buk Tabu Pada Cokor. Menawa kana singsal dening ulun nubangsana. Singsal dening ulun aku cekak. Gengko sapu aku. Iwang ring laksana, iwang ring atur, iwang ring sarana. Tunas pangampura titiang niki. Eh? Kaya, kaya mangke. Sira paduka Betara. Lamakane sida anyineng yaya dadi sirang kaya. Lamakane sida kaya, kaya mangke. Nembe dados Palungguh Betara ngeseng dewek titiang, mangda tangkil kadi mangkin menawi wenten. Menawa kana yang tukang sawi itu berapa? Pajari, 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 pajari. Urusan. Apan mangke anukang didusita rame maplawan kita nanang. Mapan ada rakan adalah karaosan bapa tekén anak ibu kucing. Sarah, sarah. Mulu tanah nulis. Tapi muni kedua. Apan sampun melamu juga. Lampah sira ipun tetunduk maring mayu. Duh, ya, Om. Wénten unek to ibu déwané, ané titah aji suba mengelo, nyén temu lunga ka Majapahit. Inamaken aku ati apa? Nah, ring tikang anak aji ngenikang ngutus mangda prasida ngulati ané madan wawahan lemu. Wan, wan. Nah. Mangké, Ida Namiya Bapa, anu katinikang lampah sira. Nah, ané jati genah aji sing ada lén. Apa gumanti pastika anak ibu kacening sida lakar Ida tulung, Ida tulung, ini déwa tenungin jadi apa di déwa, déwa tenungin. Nggih. Nggih. Sira ramya bapa wus weruh ri ulah ibu. Sakewala pedas sang aji cening. Sakewala bapa mula suba nawang kéngkén pajalan ibu ni déwa sejati. Betul. Jadi déwa biar tenungin. Oh, gitu. Ayo, ayo, kita suruh rawuh, ya, aku suruh. Niki nak indah, indah sané. Wah, indah, itu kena silang, mana dulu, pemanggil itu. Pun Ratu. Si cemburu itu kan, nih. Iya. Akhirnya itu mau unik. Oh, iya, itu mau masih nyaman, sama. Iya, iya, becik, becik. Iya, halo, iya, becik. Nah, ampura titiang Bapa Umu, Palungguh Kiratu katitah, Ida Sang, Ida Sang Balagrawa, pantas sané sumanten ira tiang takut, margiang jalanang titah. Kéwala yén singsa tekéning urip sastra, sapi naluya raga bobong, lenyot, kecamping sastra, bobong, ke pemanggih sané aji salah satu. Nah. Awinan tan dadosan bani Ida mupuk, mapan kecamping aji Saraswati, mupuk sastra. Lamun napi daging tadi barang. Dané Ratu titiang nénten ja purun, titiang ngiring. Mapan Paduka Betara juga pinaka tosing déwata, maka déwata juga pinaka rayaya rena sirah. Apa sih? Ida pinaka sesuunan jagat. Ané nomor dua mula patut bakti Ida kawibunan jagat. Ané nomor telu masih pinaka ajin tiangé Ratu. Yang makejang, makejang, lho, Ida. Sabda Pandita Ratu yang jelas. Sabda Pandita Ratu, anak. Asing titah sirang papuh, asing titah sang maraga luwih, sang maraga prana. Nah, awinan-awinan berlokak mati misan-misan, sagerika wanya, sing pakuaning bapa. Nanti anak mati. Banding bener. Ya, dia semua. Aduh, tau. Oh, ya, boleh kawah satu muka-muka. Tuh, nih, mana kami yang dia, yang Yaston, kalau di kawah nih. Yang Yaston lah, kalau pokoknya malu, semua kita. Nah. Itu kayu kita. Itu. Ayo, semadang. Nah. Buat di ayo di silakan. Luar biasa, ayo, kayak sangat kucil. Wah, Aji, titiang ngiring napi ke pamelikan Pandita Betara. Sadia titiang ngiring. Oke, kami yang menapa dari mana tukang sana? Anak, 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 ingat. Yan pun makan enak, waktu sida-sida lima. Nah, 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 jani cening panyalan mapan ipun ing luar, kan mawalih jani temuri, kéngkén pangila Déwa Ketemu. Oh, daki, daki, gitu. Nah, mataki-taki Déwa malu. Nah, Bang, nah, nah, Bang. Ya, loh, loh. Oke, apa tuh? Lama pada situ. Itu lu bilang kenapa pun sudah bilang sini. Nggih, Kang. Nggih, Kang, sampun itu. Ya. Kaya Tony Montana. Memuin dia yang tinggi silakan, loh. Di pelayan lo aman deh, aku udah aku pada. Nggih. Nah, ya, kita jadi lawan. Ya, ya, bos, tuh, ibu, yang tinggi silakan, ibu. Loh, situ, atan, ya, yang tinggi silakan. Nggih, titiang memenang. Ratu Durus. Yan kang sarwa Prabu. Ya, yén sing pelene-pelene seposo rauh, nah, rauh. Yén aku tak Yan kang sing salietis ring Hyang Prabu. Iya, rapen melah, rauh. Iya, sing tapi ini. Kenyang beda nih terus. Tur buyung aku saya. Iki kan sapa nika? Iratu luwih pangestu karo jantan. Nggih, Déwa Ratu. Rabine sampun rauh. Yo, yo, hipokrit. Ati jati sangat inggih Déwa. Mapan sampun malama sida kakanta tan ketemu lawan. Makelo rasa beli sing jeten. Kecingak keduka. Kakane Déwa. Lan sipi sandang larasake. Kalutan, kalutan, kalutan. Bangka masih di sekitar dia. Rindu beli sekitar tanah terasa sekarang. Jadi, nah, enak ora kena, itu lah suami lawan. Yang di laut yang ayah, Bang. Cina yang ada mungkin terus nanti gitu. Dong, dong, malu yo, dong. Nyén kadén ni. Betara Siwa nyén kadén ni. Nyén. Anak cang ya. Bani ni. Mantun sih. Kacau. Dia mantun sih dia ngalih émbér. Benar nih. Ayo nih, jangan. Mangkin sira tahan pada tanya lawan. Duh, wacanan ini tegas. Sugra dia ngojah adi. Nah, jani beli tegas matakon kéné ini. Kadi apa luwih apa aku lagi keserian. Ah, kénkén pajalan ini mau tulen di umum, ngalih bahan lemu. Kenapa sida tan sida? Sida apa sih? Enak, kena lawan sida. Nah, ini tuh. Ya, Man. Man, Man, Man. Apa sih? Man, Man, apa tinggal? Sampun sida. Ingsun nak ngeroh ikan mangkun nang bahan. Ayo, Beli. Sampun prasida antuk titiang ngamolihang lembu nika. Oh, mangga, ha? Nah, wong kenying bener mati. Nah, sakéwala nek, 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 malu ati. Apan mangkana atianing ulun. Wipraya amituni. Ulah ya. Tumutun maring. Iya. Nah, kéné, kéné nyén adi. Beli sing dadi ja ampahan. Sing dadi ja ngulah-ngulah beli. Mula waspada nang buatan beli ini anu di Siwaloka. Jani kapintoné beli malu tau lanjaran ini wone anu jani. Mangké ulah sira kakanta, aminta tulung lawan sira nanang. Nah, dadi jani beli lakar dini tulung tekén i cening sanggahna. Ah, apa nih dia Sang Hyang? Anu, anu, apa nih layar gitu tuh? Apa layar? Ah, ah, ah. Ini, ini contoh. Ah. Ini sida. Anu nunggat nikang apa sira? Tinggal beli. Ada nih lanang di buka beli, lakar mulih di cening sanggahna. Kal mastika yang pajalan i déwané, ngangon ané madan lontar wariga tepungé. Oh, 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 ampun, ampun, Ora tuh, padahal aku yang bersyukur. Nah. Nah, sampun siaga berpikiran. Nah, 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 anu, Sangkana putra Nabi. Adan putra putra lampas. Jadi jalanan, putra ini. Wah, kulun. Inggih Ratu Narad titiang ngiring titah Ratu. Nanging dong bersapa kita. Menawa gana siksa, menawa gana yatu prawana ing gati ing kandang. Menawi iwang antuk titiang, gana menawi titiang ngiring titiang. Isi masih kelakuan. Kelakuan. Sapunika taler Ratu Betari. Manut sakadi pawecanan Ida Betara. Manut titiang puniki putran Ibu Betara. Wong wajah yaitu bati di kandang lontar. Balagan maco. Wajah yang mau lontar. Napi pamargin Ibu sané Dah, sané baos. Nih, dong, besar. Titiang mastika ya. Nggih, nggih. Mangké sarwa titi sirangkana wiprayana kawocang. Duh, rusak. Lah, liwat ati besar ini kadang bareng. Mugi-mugi tan kasisipan dening Sang Hyang Aji Saraswati. Ori kapan kunci Sang Hyang Ganapati. Wong wajah ya Tuhan ini kanang pusat. Ori boten ya Tuhan sumpah. Oh, iki kena pasti. Terus tios atau anak itu, Bli? Wadian dino ya kelinggang. Oh, merawat, merawat, merawat. Oh, lepas ya, pindahin. Oh. Dong ado bina pengkatih. Wong larakan sang kamu, Gusti. Iya, iya. Jangan masuk. Pengajian ini penting. Salah, salah, Kejang pelih jalan tiang. Punika sané wacén titiang, ini antuk titiang, iwang titiang. Ganapati, dadi melénan kenungan déwané. Kaya, kaya, kaya panemuan. Dan sayuwakti kadi punika, Ratu. Sangkani mimpi, ipun sami sampun badhe kawan sira. Sayuwakti pun Palguna Ratu. Nunas ring pangapunika ring lembur punika. Waduh. Inggih, inggih, cing matur, Ratu. Nawangang titiang Ratu, Betari. Manawa awak rangkana, Yayi. Sampun titiang sinangga rangkana ring pelungguh nika. Ayo, ayo, saturan. Inggih, ayah titiang wau anggén putra. Ewuh, wah, ewuh, kaya Wah, titiang ayah. Né badan ewuh pepewuh. Yén tan aturang masih beli. Yén aturang duka, Ida Ratu. Yayan tan sangkaning kotuhu, yayan tan sangkaning kosatu. Inggih. Yata nimitanian sirangkana katengah ring kampung Sang Hyang Aji Saraswati. Ngadénang satitiang puniki jaga ngawasan duan yang tak purun mongko ring Sang Hyang Aji Saraswati. Paduka Batari Anu Jani Nagri. Iya. Waduh. Sapuniki. Wani iya Dewi Suranggana. Lawan Paduka Betara Agung sangkaning Paduka Iratiku. Mapan sapuniki pidarta. Purun dados titiang tan parilaksanan. Oh, geseng pianto bangki kita. Wasana geseng sastran titiang. Nah, kemudian nyanine benteng wirang lontar tenunge. Aratu patut mangkin mikayun sapunapi pamalih wali pangranto. Betul? Ya. Inggih. Yén nak buang-buang kéné, carane kula kegawan. Nggih. Bang sing énggal ketara, bang sing énggal menang jelék. Pedih, ha? Pedih, apa dasar? Bang nya suara kenapa? Aduh, cara ci. Apa? Salwa ci pelih, ya. Menina pasti ci ketuk pedih. Suara apa gangsaran tindak kuangan wiweka. Inggih, wénten gangsaran tindak kuangan. Ya, diapin gesang lontare, kal ngidang karuan-karuan jelék. Nggih. Kal ngidang karuan. Tarik. Nah, mémé, mémé, kéngkén kal beli, kéngkén. Ratu Idayana, kéngkén. Yo, yo, to sing déwata yang. Sing. Wah. Betari, Betara. Ah, muara akan kita pinaka sring putra Hyang Siwa. Nika ngagén rabin Betara Siwa. Dong kéné sesananing pinaka sring putra Hyang Siwa. Puniki sesananing dua dados rabin Betara Siwa. Sayogiana sida kita bantu. Ngrasa kén rabin Ida Betara Siwa bangga. Bangga. Kéwala dong batas bangga. Nggih. Yén cara jani kéngkén sesana. Etika. Pang sing lah adié menigdé takwa tiang rabin Betara Siwa. Kéwala jelek kéngkén cicing banyak sepik. Waktu. Nuju dosing déwata, yayang pun menjadi satlunya durga kang luwih. Ya, Ratu nglintang, wacanané Ratu. Moyong-moyong malu cening. Ayo, Ratu, Ratu. Demi sang keto keliwat, bukan ini cening. Ih. Mangkin wacana niki. Apan tuhu mabener kadiling. Sangat. Nah, kéné cak adi sami niki dulu. Mapan mula nyén jati-jati kéto, nyén dapur ngarek tetemi. Yani kéné singsal, singsal lah. Nah, yén kéné mula nyén béda pelih parilaksana. Oh, niyo kita ngasem awan. Mén saja né béda pelih ki déwa ni bani, déwa mesang lontar tan aji sastra Saraswati. Masih pramada kita maring aji sastra. Jan pramada campah ki déwa tekéning sastra. Nah, jadi déwa jadi sing ada nganut sing solah déwati, déwa. Kok aran solah itu? Yo madan solah buta. Masih ning ulun menang, awas kuku itu. Iya. Wah, nak déwa ratu. Tangan, tangan. Mapan anak buka beli kita masih ini, oh, sing midang, bilang kan paling kan pastu. Dados umat.